Ji odeyên çêkirina hawnan e ku çeteyên DAIŞ'ê ev makîne bi kar dianîn. Li vir jî tê xuyakirin ku hawinên 170 li vir dihate çêkirin. Li vir jî hawinên ku çeteyên DAIŞ'ê jê re digotin Medfe'e Cehennem li hemû herêmên ku li Bakurê Sûriyeyê êrîş pêk dianîn, yek ji wan li Kobanî, Şêx Meqsûd bi kar dianîn. هاي المنطقة هون تبعية منطقة الزويغات بالطبقة، منطقة الزويغات، طريق الصفصاف، دوار داوود. هاي منشرة حجر كانت، اجت داعش حطت ايدها على هالمنشرة، بدال منشرة حجر كانت ورخام وهيك شغلات، صارت تسوي مدافع هاون 170 ومدفع جهنم، وصاروا يروحوا يسرقوا البواري تبع البترول، هذيك هي مرمية جدد لساتها، يفكوها من تبع البترول ويجيبوها لهون ويصنعوها مدافع جهنم وهاونات. وهذه يعني شغلتهم، يعني على الخراب. داعش ما اجت صلحت بهالبلد شيء، خربت البلد ومشيت. Ev biçûçik anîbûn, nema bi kar tanîn, anîne tamîr dikirin, yê mezin çê dikirin. Qederî 20 hebê biçûçik hene, bi kar nayînin, ev ê mezin hene. Wek vîna, ev nayê herî mezin e, ev ê jî 170 ye. Û ev ê biçûçik xuyayîne giş vekirine, ama ê mezin bi kar tanîn, 170 ne, û ev ê midfe'a cehennem ciwar bimînin. Vayê duwê dijî ne, ê mezinî herî mezin ev e. Ev yek e, ew ê her di do ne. Û ev ê dî ê 170, ev ê herî mezin, ev ê goqenînê gazî siwar dikirin midfe'a cehennem. Ewana bi kar tanîn.